Números de 10 a 20. Vamos aprender a contar? Numbers from 10 to 20. Let's learn to count. 10. Repete comigo. 10. 10. Repeat with me. 10. 11. 11. 11. 11. 12. 12. 12. 12. 13. 13. 13. 13. 14. 14. 14. 14. 15. 15. 15. 15. 16. 16. 16. 16. 17. 17. 17. 17. 18. 18. 18. 18. 19. 19. 19. 19. 20. 20. 20. 20. Gosta e subscreve. Like and subscribe.